Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah kita berhasil menamatkan lebih kurang 19 atau 20 siri tentang hakikat dua kalimah syahadat, berdasarkan kitab Hakikat Dua Kalimah Syahadat, pada hari ini kita akan mula pula dengan kitab baru yang kita namakan Mengenal Allah Melalui Al-Asma'ul Husna. Kitab ini kedua-dua topik ini berkait rapat dengan akidah. Kedua-dua buku ini berkait rapat dengan keimanan. Kedua-dua kitab ini berkait rapat dengan tauhid. Sedangkan tauhid yang dilambangkan oleh kalimah la ilaha illallah, ia adalah kunci syurga. Kita kena faham, orang yang tidak mentauhidkan Allah, dengan kata lain, orang yang tauhidnya cacat, tidak akan mungkin dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga. Sama ada ia orang kafir atau ia orang Islam sendiri. Sebab peranan syirik menghancurkan segala amal saleh. Apalagi syirik satu-satunya dosa yang Allah tak akan ampunkan. Berdasarkan ayat 48 dari surat An-Nisa. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik, dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang yang Dia kehendaki. Maksud ayat, apabila seseorang ada pada dirinya perbuatan syirik, dibawa sampai mati, tak sempat tobat, dia berdasarkan ayat itu tak ada harapan untuk masuk syurga. Oh, dia banyak berbuat amal saleh, Pak Ustaz. Amal salehnya tidak ada nilai, tidak ada value di sisi Allah. Berdasarkan ayat 65 dari surat Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Jadi cadangan surau As-Sabah agar Ustaz bercakap tentang akidah sangat tepat. Sangat tepat. Sebab akidah bagaikan fondasi. Islam itu bagaikan binaan, bangunan yang diletakkan di atas tapak
Salat, bagaimanapun pentingnya, dia dipanggil dengan tiang agama. Kalau Islam itu bagaikan bangunan, tiang bangunan itu salat. Sedangkan puasa, zakat, haji, dia adalah dinding, atap, shilling, tingkap, pintu, semuanya itu amalan-amalan yang apabila amalan-amalan Islam itu diletak di atas tapak yang tidak kuat, semuanya akan roboh. Bukan hanya atap, shilling, dinding, pintu, tingkap, tiang pun akan condong, tombang, akan jatuh. Jika fondasinya tak kuat. Foundation inilah yang namanya akidah. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Ustaz tidak mulai buku Al-Asma'ul Husna setebal 900 muka surat ini dari awal, tidak. Ustaz akan mula dengan nama Allah yang pertama. Sebab kita semua dah belajar kaedah-kaedah tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah. Cuma yang perlu diingat, Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah, rujukannya, referensinya dua saja, yaitu Al-Quran dan hadis Nabi yang sahih. Nama Allah, demikian juga sifat-sifat Allah, tidak boleh diserahkan kepada akal semata. Tak boleh. Walaupun menurut akal itu adalah nama dan sifat yang paling tinggi. Tetapi apabila nama dan sifat itu tidak datang dari Quran dan Sunnah, mesti tolak. Mesti tolak. Sebab rujukan Al-Asma'ul Husna hanya Al-Quran. Dan Sunnah Nabi itu pun mesti yang sahih. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebelum Ustaz mula nama Allah yang pertama, Ustaz ingin sebut dulu panduan ringkas mempelajari nama dan sifat Allah. Senang saja. Yang apabila kita ikut panduan ini, kita akan terselamat daripada tersalah dalam menamakan dan mensifati Allah. Pertama sekali, Allah Maha Ghaib. Yang kedua, yang paling tahu tentang Allah adalah Allah itu sendiri. Dan yang ketiga, insan yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Rasulullah. Senang saja mengingatinya. Apa maksud Allah Maha Ghaib, Pak Ustaz? Maksudnya, kita orang-orang yang beriman, percaya tak Allah itu ada? Percaya. Tapi dia ghaib. Ghaib maknanya tidak dapat dilihat oleh mata. Begitulah keyakinan kita. Allah hanya boleh dilihat oleh penghuni syurga di akhirat nanti. Dengan izin Allah. Di dunia tidak. Hatta Rasul yang mendapat keistimewaan bergelar Kalimullah dapat bercakap directly dengan Allah, yaitu Nabi Musa, pun tidak dapat melihat Allah. Walaupun beliau merayu. Akhirnya beliau pingsan. Hanya melihat nur Allah.
Akhirnya beliau minta taubat. Mohon ampun pada Allah. Karena minta sesuatu yang tak sepatutnya diminta. Di dunia ini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ketika balik daripada Isra' dan Mi'raj, isteri kesayangannya Siti Aisyah bertanya, "Ya Rasulullah, apakah Tuhan melihat Allah ketika Mi'raj? Ketika menerima perintah salat?" Nabi hanya jawab singkat, "Nurun anna ra'aituh." Hanya cahaya, wahai Aisyah. Bagaimana aku boleh melihatnya? Tak, aku tak boleh melihatnya. Atas sebab itulah Aisyah radhiyallahu anha membuat satu kesimpulan. Siapa saja yang mendakwa bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melihat Allah ketika Mi'raj, fahuwa kadzib. Dia adalah pendusta besar. Begitu akidah kita. Nah, bila Allah itu kita yakini wujudnya, adanya, sedangkan dia gaib tak nampak, automatically kita tak akan mampu menamakan dan mensifati Allah. Kita dapat mensifati sesuatu bila kita melihat sesuatu itu. Kita dapat berkata tentang ular. Kita dapat bercakap tentang sifat beruang. Kita dapat bercakap tentang sifat gajah. Kita dapat memberi sifat kepada monyet. Karena terlebih dahulu kita dah lihat monyet itu, gajah itu, ular itu, sifat-sifatnya. Tapi Allah tak dapat kita lihat. Nah, baru kemudian datang prinsip atau panduan yang kedua. Yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Allah Subhanahu wa taala sendiri. Yang empunya diri. Nah, implikasinya atau impaknya dengan panduan yang kedua. Segala yang Allah sebut tentang nama dan sifatnya dalam Al-Quran wajib kita yakini. Jangan tolak. Kalau dia mengatakan dia maha hidup, memang dia maha hidup. Kalau dia mengatakan dia as-samad, sumber segala nikmat, memang dia as-samad. Kalau dia mengatakan bahawa dia bersemayam di atas arash, yes, dia memang bersemayam di atas arash. Jangan dirubah-rubah pada makna lain. Kalau dia mengatakan dia punya wajah, dia punya tangan, katakan exactly macam yang Allah katakan. Sebab dia yang mempunyai sifat itu. Kita pula tidak rubah-rubah macam lebih tahu daripada yang punya diri. Ingin berlagak lebih tahu daripada yang punya diri. Na'udzubillahi min dzalik. Nah, yang ketiga, insan yang paling tahu tentang Allah adalah Rasulullah. Sebab para rasul menerima wahyu daripada Allah. Allah boleh beritahu kepada rasul apa yang umatnya tak tahu. Dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Nabi bersabda, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Hadis sahih. Katakan Allah memang turun. Jangan ditanya macam mana dia turun. Yang pasti, turunnya tak sama dengan turunnya makhluk. Okey. Andai kata setiap mukmin mukminat menjaga prinsip ini, dia akan selamat. Kalau prinsip ini tidak dijaga, dia tak akan selamat. Nah, kita mula dengan nama Allah yang pertama. Lafzul Jalalah, iaitu Allah.
Kalimat Allah ini istilah dalam ilmu akidah dipanggil dengan lafzul jalalah, lafaz yang paling agung. Lafzu, lafaz, ucapan. Jalalah dari kata jalil, yaitu yang agung. Lafaz yang maha agung mengatasi semua lafaz dan perkataan. Ianya adalah Allah. Allah. Bahasa sopannya dipanggil dengan lafzul jalalah. Lafaz yang paling agung mengatasi semua lafaz. Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Untuk membahas kalimat Allah ini, lafzul jalalah, kita sampai memerlukan 11 muka surat. 10 halaman. Sebabnya harapan Ustaz, kalau ingin memahami dengan tepat, kita patut baca dulu. Malam tadi. Paling kurang habis tahajud tadi, witir, sebelum subuh. Baca. Baru mudah. Sebab Ustaz tidak akan baca secara detail. Besar kemungkinan kita tak faham. Apalagi ingin membahas satu nama yang paling agung. Ingat hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Sayyidina Ali pernah berkata, Ma'rifatullah, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Dikatakan sebagai awwaluddin. Awal-awal agama, kita mesti mengenal Allah. Andai kata kita tak kenal mak bapak, kita saja rasa sedih, terkilan, karena jasanya yang sangat banyak. Padahal mereka bukan pencipta hakiki. Hanya penyebab saja kita zahir di atas muka bumi. Padahal mak bapak bukan pemberi rezeki yang hakiki. Mereka hanya sekedar menyalurkan saja rezeki Allah kepada mereka untuk kita. Itu pun kita sangat sedih dan terkilan apabila tidak dapat mengenal mak bapak. Itu sebabnya terhadap nikmat Allah. Dua nikmat utama dari Allah. Pertama, nikmatul ijad, nikmat mengadakan kita dari tiada menjadi ada. Yang kedua, nikmatul imdad, yaitu Allah penuhi segala hajat untuk membolehkan kita terus hidup. Allah beri makan, minum, pakaian, oksigen, tempat. Semua ini anugerah ilahi yang dipanggil dengan nikmatul imdad. Lalu kita tak kenal Allah. Sangat-sangat tidak wajar. Tak usahlah ibu bapa. Ada orang yang sangat baik dengan kita. Suka bantu kita. Betul tak membuat kita jadi sayang pada orang tersebut? Tanpa dia, barangkali kita tak makan. Tanpa dia, barangkali kita tidak minum. Tanpa dia, sebagai penyebab, barangkali dapur kita tak berasap. Tanpa dia, barangkali kita tidak ada ilmu. Kita akan ingat selalu, kita akan berterima kasih kepada beliau. Karena apa? Kebaikan-kebaikan yang dia berikan pada kita.
Nah sekarang Allah Subhanahu wa taala kita tak tahu, kita tak kenal. Sungguh tepat kata-kata Imam Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Jangan sampai tak kenal Allah. Apalagi pertanyaan pertama-tama nanti di dalam kubur. Man rabbuka? Siapa Tuhanmu? Lalu macam mana nak jawab bila kita tak kenal Allah? Cara untuk mengenal Allah ada dua saja. Yang pertama melalui Al-Quran, pertama melalui Al-Asma'ul Husna. Ini yang kita sedang pelajari. Namanya yang pertama, Lafzul Jalalah, Allah. Dan yang kedua melalui ayat-ayat Allah. Ayat-ayat Allah pula terbagi dua. Ada namanya ayat Quraniyah. Kita perlu tahu tafsir ayat yang 6,000 ayat lebih itu. Kita perlu tahu sebab Quran adalah kalam Allah. Bukan perkataan sembarangan. Semua perkataannya benar belaka. Zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Quran, tidak ada sedikit pun keraguan padanya. Pedoman bagi orang yang bertakwa. Dan ayat yang kedua, ayat kauniyah, iaitu alam ini. Bila tengok bulan, bintang, matahari, jerbu, tsunami, semuanya itu adalah tanda-tanda kebesaran Allah. Okey. Setelah kita uraikan secara singkat, antara lain panduan dalam mempelajari nama dan sifat Allah ada 3. Yang kedua, perkara yang paling utama dalam beragama adalah mengenal Allah. Kita dah sebut sebabnya. Karena dialah yang beri kita nikmatul ijad, mengadakan kita, dialah yang supply segala keperluan kita. Dari nama sekian banyak itu, nama yang kita ingin bahas pada pagi yang penuh berkat ini adalah Allah. Siapa Allah? Bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati. Bila kepada kita ditanya, siapa itu Allah? Belum cukup kalau kita katakan Allah itu Tuhan. Siapa itu Tuhan? Allah. Siapa itu Allah? Tuhan. Siapa itu Tuhan? Allah. Belum cukup. Kita perlu tahu definisi Allah. Dari mana kata-kata tersebut berasal? Apakah dia mustaq atau ghairu mustaq? Ini yang akan kita bahas secara ringkas pada pagi ini, perkara-perkara tersebut. Para ulama akidah, setahu Ustaz, membuat 2 definisi Allah. Apa itu Allah? Apa itu ta'rif Allah? Apa itu maksud Allah? Yang pertama mengatakan Allah adalah Tuhan yang berhak dan wajib disembah. Itu baru definisi lengkap. Bukan sekedar Tuhan.
Sebab kalau Allah itu Tuhan, anak-anak akan confuse. Pergi ke sekolah, tanya Chinese, dia juga punya Tuhan. Padahal dia beragama Kristian barangkali. Atau agama Buddha barangkali. Barangkali dia beragama Hindu barangkali. Sebab semuanya akan mengaku saya punya Tuhan. Ini bahayanya apabila Allah itu hanya diartikan Tuhan full stop. Bagi kita definisi Allah yang pertama, Allah adalah Tuhan yang hanya Dia saja yang berhak dan wajib disembah. Yes, baru komplit. Kalau kamu katakan bahawa Tuhanmu itu, kata B, Tuhan kami itu, semuanya ada Tuhan. Bagi kita, Tuhan-Tuhan mereka itu semua adalah Tuhan yang tidak berhak disembah. Yang berhak disembah hanya Allah. Di sini nanti kita akan urai mengapa tauhid itu ada 3 jenis. Kalau sekedar mengakui Tuhan itu pencipta langit, bumi, gunung ganang, diri kita, segala-galanya, jin, malaikat, syurga, neraka. Tuhan itu yang mencipta, tidak yang lain. Itu namanya tauhid rububiyah. Kalau ada yang mendakwa Tuhan kami punya sifat-sifat yang sempurna, dia penyayang, dia penyantun, dia pengasih, dia bijak. Okey, itu namanya tauhid asma wa sifat. Terhadap 2 jenis tauhid ini, kita umat Islam tak banyak beza dengan orang kafir. Orang kafir juga bila ditanya siapa pencipta kamu, pencipta alam, dia sebut Tuhan. Allah dengan slangnya, acong, siapa yang turunkan hujan? Siapa yang beri kamu rezeki? Tuan Allah, Tuan Allah. India dengan slangnya tetap kembali kepada Allah. Sebagaimana Allah berfirman pada ayat 25. Ayat 25 surat Luqman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ. Bila kamu bertanya kepada penyembah-penyembah berhala, siapakah pencipta langit dan bumi? Mereka, Abu Jahal, Abu Lahab, itu semua penyembah berhala kata, Allah yang cipta langit dan bumi. Sama dengan jawaban si Acong, si Sami, Tuan Allah. Orang kafir apabila ditanya Tuhan itu zalim ke adil? Adil. Tuhan itu betul tak ada sifat penyayang, pengasih? Ya, pengasih, penyayang, bijaksana, punya ilmu yang sangat tinggi. Itu namanya tauhid asma wa sifat. Cuma yang tak ada pada mereka
Tak ada pada mereka yang dipanggil dengan tauhid uluhiyah. Tauhid uluhiyah, keyakinan kita bahwa hanya Allah sahaja yang berhak dan wajib disembah. Ini yang tak ada pada orang-orang Kristian, karena mereka mendakwa mereka juga mesti sembah Isa sebagai anak Tuhan. Ini yang tak ada pada orang Yahudi, karena mereka juga percaya Uzair itu anak Tuhan yang juga mesti disembah. Ini yang tak ada pada orang-orang musyrikin penyembah berhala, sebab mereka mendakwa malaikat-malaikat itu adalah anak perempuan Allah. Allah sebut dalam Al-Quran, Al-malaikatu banatullah. Malaikat-malaikat itu adalah anak perempuan Allah. Kata Abu Jahal, kata Abu Lahab, mereka tidak menyembah Allah sahaja. Beza dengan kita. Itu sebabnya apa Allah kata pada ayat ini. Ini dia definisi Allah. Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illahu. Itu dia awal ayatul kursi. Kalau ingin tahu definisi Allah, itu dia. Apa artinya? Allahu la ilaha illahu. Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Itu sebabnya ulama akidah mendefinisikan Allah, Allah adalah Tuhan yang hanya Dia yang berhak dan wajib disembah. Baru komplit. Nah, yang kedua, kita berpindah kepada definisi Allah. Yang kedua, ini pandangan Ibnu Rajab. Juga betul. Allah adalah suatu zat yang kepadanya kembali segala sifat-sifat yang sempurna. Allah adalah zat yang menjadi rujukan segala sifat-sifat yang sempurna. Segala sifat yang sempurna. Tidak ada zat seperti itu. Hatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan zat yang sempurna. Beliau hanya layak dikatakan Nabi Muhammad adalah insan yang paling sempurna. Insan, yes. Bukan zat. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perlu kepada atuk, nenek, ayah, ibu untuk membolehkan beliau zahir di atas muka bumi. Betul tak? Nabi Muhammad juga perlu makan, minum. Nabi Muhammad juga letih, sakit, malah wafat. Nabi Muhammad juga tidur, ngantuk. Di mana letaknya zat yang bernama Muhammad? Satu-satunya zat yang menjadi rujukan segala sifat sempurna hanya Allah. Coba kita teruskan. Allahu la ilaha illahu. Itu definisi yang pertama. Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Dia itu kembali ke mana? Kembali ke mana? Kembali kepada Allah. Sebab menurut bahasa, satu ayat tidak cantik apabila berulang sampai 2 kali perkataan yang sama. Abdullah Yasin
Tidak ada seorang pun dalam ruangan itu kecuali Abdullah Yasin. Dalam bahasa, ayat itu tak cantik. Abdullah Yasin dalam ruangan itu tidak ada orang lain kecuali dia. Yes, dia. Dia itu merujuk pada Abdullah Yasin yang telah disebut sebelumnya. Itu sebabnya Ayatul Kursi tidak berbunyi Allahu la ilaha illallah. Nah, itu sebabnya ayat kursi berbunyi La Allahu la ilaha illahu. Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Dia itu kembali pada Allah. Nah, untuk menguatkan lagi pandangan yang kedua Ibnu Rajab, Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Dia itu kembali pada Allah. Al-Hayyu, Maha hidup Dia. Lagi-lagi kembali kepada Allah. Al-Qayyum, Maha mengurus makhluk terus-menerus Dia. Lagi-lagi Allah. La ta'khuzuhu sinah, Dia tidak ngantuk. Wala naum, Dia tidak tidur. Semuanya tidak ngantuk merujuk kepada Allah. Dia tidak tidur merujuk kepada Allah. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Milik Dia segala yang ada di langit dan yang di bumi. Teruskanlah. Semua Dia. Semua sifat itu kembali kepada Allah. Yes. Itu Dia Allah. Allahu Akbar. Tidak ada duanya. Tidak ada duanya zat yang mempunyai makna tersebut. Definisi pertama, Allah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, iaitu Allah. Dari situ kita dapat satu kesimpulan. Definisi Allah, Allah adalah satu-satunya Tuhan yang berhak disembah. Allah adalah zat yang rujuk dan kembali kepadanya segala sifat sempurna. Tak ada yang tak sempurna. Nanti kita akan belajar sama ada sifat subutiyah atau salbiyah. Semuanya menunjukkan kesempurnaan Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita kena tahu apa Pak Ustaz? Untuk mengetahui sesuatu tu kita perlu tahu definisi, ta'rif. Ustaz buat contoh lain. Islam sebagai agama. Islam sebagai agama. Kita tidak cukup sekedar mengatakan Islam adalah agama aku. Betul, agamaku. Al-Islamu dini, yang selalu diterjemahkan dengan Islam is my religion. Islam bukan sekedar agama. Sebagaimana kata-kata mereka yang faham makna Islam. Islam is not religion, but Islam is the way of life. Arabiknya bahasa kitanya, Islam bukan setakat agama, tapi Islam adalah cara hidup. Al-Islamu nizamul hayat. Islam itu peraturan hidup. Cara bercakap,
cara makan, cara minum, cara berpakaian. Islam bukan hanya salat, puasa, zakat, haji. Macam mana masuk masjid? Macam mana cara nak keluar masjid? Kaki mana patut dahulukan? Apa bacaannya? Kaki mana yang perlu didahulukan kita keluar masjid dan apa bacaannya? Sampai-sampai macam mana nak masuk tandas, apa bacaannya, doanya? Macam mana nak keluar tandas? Macam mana doanya? Macam mana ketika buang air dilarang menghadap kiblat atau membelakangi kiblat? Islam adalah cara. Islam is not religion. Islam bukan setakat agama. Tapi Islam adalah cara hidup. Cara hidup yang bersesuaian dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Tak boleh buat suka-suka hati. Macam itulah definisi Allah. Sekarang kita berpindah. Perkataan Allah itu dia mustaq atau ghairu mustaq. Mustaq maknanya diambil dari kata lain. Ghairu mustaq maknanya lafaz Allah itu memang begitulah asalnya. Dia tidak diambil dari perkataan lain. Nah, dalam hal ini ada dua lagi. Pertama tadi, definisi Allah itu sendiri ada dua. Pertama, Allah adalah Tuhan yang satu-satunya Tuhan yang wajib dan berhak disembah. Itu makna Allah. Yang kedua, Allah adalah zat yang kembali kepadanya segala sifat yang sempurna. Boleh kedua-duanya. Nah sekarang, dari mana asal-usul perkataan Allah? Dengar baik-baik ya, bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati. Cadangan Ustaz, setiap kuliah subuh kita dengan nama baru. Pembahasan tentang Allah pagi ini saja. Pembahasan minggu hadapan insya Allah kalau panjang umur tentang Ar-Rabb. Mengapa Allah dipanggil Rabb? Minggu berikutnya Ar-Rahman. Mengapa Ar-Rahman? Minggu berikutnya insya Allah Ar-Rahim. Mengapa Ar-Rahim? Apa beza Ar-Rahman dengan Ar-Rahim? Itu sebabnya Ustaz sengaja tak baca. Sebab Ustaz dah baca tadi malam. Walaupun balik larut malam daripada musyawarat. Tapi semangat. Nak kongsi ilmu. Kita yang beragama Islam adalah sangat aib, sangat tercela. Mengaku ada Tuhan bernama Allah. Tapi definisi Allah pun masih samar-samar. Nah, sekarang kita bongkar. Perkataan lafzul jalalah Allah, dia memang dari kata itu ke dia muncul atau dia berasal dari perkataan lain? Nah, ada yang mengatakan Allah itu memang itulah perkataannya. Dia bukan diambil dari perkataan lain. Itu namanya ghairu mushtaq. Bukan diambil dari pecahan perkataan lain. Tapi pendapat yang lebih kuat mengatakan dia adalah pecahan daripada perkataan lain, yaitu ilah. Ilah.
Dari perkataan ilah akhirnya menjadi Allah. Demikian menurut Imam Ibnul Qayyim rahimahullah. Cuma penjelasannya sedikit. Ilah juga kita mesti tahu maknanya. Ilah dengan makna makluh. Ilah, Allah berasal dari perkataan ilah. Tapi ilah ini dengan makna makluh. Makluh maknanya yang disembah. Sama timbangannya dengan kitab. Kitab, ilah, huruf pertama berbaris bawah, huruf yang kedua berbaris atas. Kitab, ilah. Ilah dengan makna makluh. Sebagaimana kitab dengan makna maktub. Maktub maknanya yang ditulis. Tapi kita panggil kitab. Kitab. Betul kitab? My book. Kitabi. Tapi makna kitab itu maktub yang ditulis. Baru namanya kitab bila setiap halaman ada tulisan. Ada tulisan. Betul Allah itu dari ilah, tapi ilah dengan makna makluh yang disembah. Oleh sebab itu, apabila mengaku ada Allah, tapi Allah tidak disembah, tidak beribadat kepadanya, sia-sia. Itu sifat orang kafir. Walaupun orang kafir percaya yang mencipta alam ini adalah Allah, itu dari sudut rububiyah. Walaupun orang kafir juga percaya Allah pengasih penyayang, itu dari sudut nama dan sifat. Tapi dari sudut siapa yang layak dan berhak serta wajib disembah, itu tak ada pada mereka. Sebab mereka sekutukan Allah dengan Isa, sekutukan Allah dengan Uzair, sekutukan Allah dengan malaikat, sekutukan Allah dengan dewa ini, dewa itu. Kalau Hindu, umat Muhammad tidak. Tidak sama sekali. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meletakkan kalimat tauhid la ilaha illallah sebagai zikir yang paling tinggi. Afdalu zikri, sebaik-baik zikir la ilaha illallah. Apa makna la ilaha illallah? Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Exactly. Sama betul dengan makna awal ayatul kursi. Allahu la ilaha illahu. Sama betul dengan makna la ilaha illallah. Malah sama betul dengan inti ayat Al-Quran. Sebagaimana kata Abdullah bin Mas'ud. Apa kata Abdullah bin Mas'ud? Kalau induk Quran keseluruhannya adalah surat Al-Fatihah, yang 7 ayat itu. Itu sebabnya Al-Fatihah dipanggil dengan Sab'ul Mathani. 7 ayat yang paling utama yang diucap selalu. Dipanggil juga dengan Ummul Kitab, induk kitab. Dipanggil juga dengan Ummul Quran, induk Al-Quran. Mengapa dia bergelar induk atau ibu Al-Quran?
Karena keseluruhan kandungan Al-Quran 30 juz itu, kalau mau disimpulkan, tersimpul di dalam surat Al-Fatihah. Ustaz baru saja menyelesaikan mengedit kitab tafsir surat Al-Fatihah. Setiap kita perlu memiliki kitab itu. Baru kita faham apa yang ada dalam surat Al-Fatihah. Allahu Akbar. Lalu Abdullah ibnu Mas'ud ketika ditanya, apakah induk seluruh Al-Quran? Kata beliau Al-Fatihah. Ketika ditanya balik, apa pula induk atau inti surat Al-Fatihah? Beliau jawab, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada engkau saja kami beribadat. Sama lagi. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Hanya kepada engkau saja kami beribadat, tidak kepada yang lain. Hanya kepada engkau saja kami memohon pertolongan, tidak kepada yang lain. Sama, semuanya menuju ke arah tauhid uluhiyah. Itu sebabnya mengapa tauhid uluhiyah yang definisinya keyakinan kita bahawa tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Dan perkataan uluhiyah itu sendiri diambil dari perkataan ilah. Ilah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Itu sebabnya tauhid uluhiyah dipanggil juga dengan tauhidul ibadat. Ini yang tak ada pada orang kafir. Ini juga yang selalu melanda orang-orang Islam yang tidak belajar akidah. Minta pada Allah juga, minta pada selain Allah juga. Apa yang dilakukan oleh panglima khurafat, syirik, yang minta kepada ini dan itu, supaya jangan turunkan banjir lagi. Allahu Akbar. Andai kata itu tidak dicegah segera, bahaya untuk anak cucu kita pada masa hadapan. Na'udzubillahi min dzalik. Bila tauhid rosak, bila syirik tersebar luas, hancur. Segala-galanya hancur. Termasuk segala kebaikan yang kita lakukan, musnah. Tidak ada harapan akan masuk syurga. Malah Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la ilaha illallah miftahul jannah. La ilaha illallah adalah kunci syurga. Maknanya tauhid adalah pembuka atau memberi laluan mudah untuk masuk syurga. Tauhid, bukan yang lain. Malah yang lain boleh musnah gara-gara tauhidnya rosak. Jadi sekali lagi Ustaz ulang supaya faham. Lafzul jalalah Allah ada dua pandangan. Ada yang mengatakan mushtaq, dia berasal dari perkataan lain iaitu ilah. Dan ada lagi yang berpendapat tidak, dia berasal dari kata asal Allah. Dalam hal ini pendapat yang lebih kuat, ia berasal daripada ilah, tapi ilah dengan makna makluh sama dengan kitab dengan makna maktub. Kitab baru namanya kitab bila ada tulisan di dalamnya. Kalau kosong bukan namanya kitab. Yes. Hadirin dan hadirat, terakhir Ustaz ingin beritahu, bila kita panggil Allah, Ya Allah, atau dalam bahasa lainnya, Allahumma, Allahumma, Allahumma itu, dia berasal dari perkata Ya Allah, exactly. Kita
Boleh lihat di sini pada halaman yang ke Ustaz ada sebut. Yes. Allah. Kemudian kita jumpa perkataan Allahumma yang artinya ya Allah. Yes, muka surat 95. Nama Allah yang Maha Agung ini, yakni Allah, tercakup di dalamnya segala al-asma'ul husna. Kalau kita sebut saja ya Allah atau Allahumma yang artinya ya Allah, kita panggil ya Allah, seolah-olah kita telah memanggil semua al-asma'ul husna yang lain. Ya Karim, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Aziz, Ya Wadud, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, Ya Halim, Ya Hakim. Semua tersirat di dalam perkataan Allahumma. Oleh itu, jika hambanya, iaitu kita, berdoa dengan panggilan Allahumma, yang maknanya Ya Allah, maka itu bermakna dia telah menyeru dan memanggil Allah dengan segala namanya yang paling baik, Al-Asma'ul Husna, dan dengan segala sifat yang paling tinggi, yaitu sifatul ula, yaitu sifat-sifatnya yang zatiyah dan sifat-sifatnya yang fi'liyah. Ini pembahagian subutiyah. Itu sebabnya kita selalu membaca hadis-hadis Nabi yang mengawali permintaannya dengan Allahumma. Bila kita bercakap tentang sifat Allah subutiyah dan zatiyah, kita akan jumpa dua nama Allah yang paling agung. Dua nama Allah yang paling agung. Dua nama Allah yang paling agung iaitu Al-Hayyu dan Al-Qayyum. Al-Hayyu, Al-Qayyum. Dalam Al-Hayyu, dia terdapat sifat subutiyah, zatiyah, iaitu hidup Allah itu senantiasa tidak memerlu kepada kehendak. Al-Qayyum pula sifat kesempurnaan subutiyah yang fi'liyah, sifat Allah yang berkaitan dengan kehendak. Lagi-lagi kata ulama akidah, bila kita sebut dua nama itu, berarti kita telah menyebut semua nama Allah. Al-Asma'ul Husna. Sebab nama-nama Allah itu, kalau tidak subutiyah zatiyah, dia adalah subutiyah fi'liyah. Yang kedua-dua itu, subutiyah zatiyah tersirat di dalam Al-Hayyu. Subutiyah fi'liyah tersirat di dalam Al-Qayyum. Itu sebabnya dua nama Allah ini tercantum di dalam penghulu semua ayat. Ayat apakah yang jadi penghulu? Nabi SAW bersabda, di dalam Al-Quranul Karim, terdapat di dalamnya penghulu Al-Quran, yaitu Ayatul Kursi. Ayatul Kursi itu rupanya penghulu semua ayat. Kalau induk semua ayat tadi iyyaka na'budu, tapi kalau penghulunya adalah Ayatul Kursi. Nabi bersabda, siapa yang mengamalkannya setiap selesai salat fardu, maka tidak ada penghalang baginya untuk masuk syurga kecuali mati. Maknanya tak ada penghalang langsung apabila Ayatul Kursi itu dijadikan sebagai amalan
setelah selesai salat fardu. Minimal 5 kali dalam sehari. Tapi bukan sekedar baca. Ustaz ada tulis di dalam buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1 dengan topik Tauhid dan Ayatul Kursi. Bahwa di dalam Ayatul Kursi ada 10 poin yang berkaitan dengan akidah. Yang apabila 10 poin tersebut kita miliki, memang kita layak sungguh untuk masuk syurga dengan izin Allah. Sebab semuanya menyangkut masalah-masalah akidah. Poin pertama saja, iaitu tentang Allahu la ilaha illahu. Betul tak? La ilaha illallah itu kunci syurga. Panjang pembahasannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita bermula tadi jam 6.50. Nah sekarang sudah sampai 7.50. Lengkap 1 jam. Sebagai kesimpulan. Mengenal Allah adalah perkara yang paling penting dalam agama. Sebagaimana perkataan Sayyidina Ali, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah ada cara tersendiri untuk mengenal Allah. Iaitu ada 2 cara. Pertama melalui Al-Asma'ul Husna dan yang kedua melalui ayat-ayat Allah. Itu sebabnya kita perlu belajar Al-Asma'ul Husna. Kita perlu belajar tafsir Al-Quran. Allah punya 2 definisi. Maksudnya 2 pandangan. Pandangan pertama, Allah adalah satu-satunya zat yang berhak dan wajib disembah. Yes. Itu dia definisi Allah. Bukan sekedar Allah itu Tuhan, Tuhan itu Allah. Sebab orang kafir juga punya Tuhan. Yang kedua, definisi Allah menurut Ibnu Rajab. Allah adalah zat yang menjadi tumpuan dan rujukan semua sifat-sifat yang sempurna. Tidak ada zat selain Allah yang punya sifat seperti itu. Hatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab beliau juga memerlukan ayah, ibu. Beliau juga perlu makan, minum, tidur, kawin, letih. Malah baginda juga wafat. Baginda hanya layak dikatakan Nabi Muhammad adalah insan yang paling mulia, yang paling sempurna. Sebabnya Allah katakan dalam surat Al-Ahzab ayat 21, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu terdapat contoh teladan yang terbaik bagi kamu, role model. Jangan diperlekeh. Itulah manusia yang perlu kita jadikan idola kita. Perkataan Allah berasal dari perkataan lain ke atau ia itulah asalnya? Jawabnya, pendapat yang lebih kuat, dia berasal dari perkataan ilah. Ilah dengan makna makhluk, Tuhan yang berhak disembah. Sebagaimana kitab, betul namanya kitab, tapi dengan makna maktub yang ditulis di dalamnya. Cuma kita kena ingat ya, ini yang Ustaz tadi belum sebut. Namun perkataan ilah dalam Al-Quran terkadang-kadang juga merujuk kepada Tuhan yang tidak berhak disembah. Ini kita boleh lihat di dalam pembahasan berikut. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman
Ada juga manusia yang mengatakan bahawa Tuhannya adalah nafsu. Allah sebut pada muka surat 102. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Terangkanlah kepadaku tentang orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan yang dia sembah. Ilahahu, Tuhannya, hawahu, hawa nafsunya. Sebabnya dalam istilah orang-orang kita Melayu, dia itu nampaknya betul-betul telah mempertuhankan duit. Dia telah mempertuhankan hawa nafsunya. Dia telah mempertuhankan bosnya. Dia telah mempertuhankan keramat-keramat itu. Itu semua dipanggil ilah juga. Cuma bezanya Allah dengan ilah, Allah yang diambil dari perkataan ilah, ilah dengan makna makluh yang wajib disembah. Jadi untuk perbezaan antara Allah dengan ilah, ilah terkadang-kadang digunakan juga untuk selain Allah. Sebagaimana Allah sebut dalam Al-Quran, ada orang yang menyembah, mempertuhankan hawa nafsu. Ikut hawa nafsu saja. Malah syaitan kadang-kadang dipertuhankannya. Tapi kalimat Allah tidak. Dia hanya untuk Allah yang wajib dan berhak disembah. Bapa-bapa dan ibu-ibu, kita jumpa lagi insya-Allah minggu hadapan dengan nama Allah Ar-Rabb. Sebagaimana harapan Ustaz, tolong baca dulu untuk memudahkan pemahaman. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma aslih lana dinana alladhi wa ismatu amrina. Wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna. Waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair. Waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Allah, ya Tuhan kami, Allahumma perbaikilah agama kami, sebab agamalah yang dapat menyelamatkan segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan kami. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya kami semua akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami, dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, pagi ini kami telah mempelajari nama-Mu yang paling utama. Bila nama ini kami sebut, seolah-olah kami telah menyebut semua al-asma'ul husna, yaitu lafzul jalalah, yaitu perkataan Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kabulkanlah doa kami. Berilah kami peluang untuk terus-menerus mempelajari nama-nama-Mu yang maha mulia, yang maha bagus. Berilah kami hidayah, ya Allah, serta taufik untuk terus belajar al-asma'ul husna, untuk belajar tafsir Al-Quranul Karim. Sebab hanya dengan demikian kami dapat memahami makna nama-nama-Mu dengan lebih tepat.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin.